oleme siia kokku tulnud selleks, et Eesti läbi aegade üks suurim hip-hopi beef lahendada lõplikult. Neil on kordumatuid seiklisi koos olnud, nad on kakelnud, nad on tulistanud üksteist, nad on pussitanud üksteist. Kõik see on juhtunud, lihtsalt uskuge, ärge kontrollige. Olete valmis tänas õhtu ja võib-olla Eesti Vabariigi selle aasta main event. 2 vs 2 battle, Tommy Boy ja Don Diesel versus Cliff Rock ja Underground MC! Boom! Ei, ma ei usu, see ei ole päris. Ma praegu kodas magan. See ei ole päris, see ei saa olla päris. Okei, okay. Ma panen siis mussi hoopis. Ühe sõnaga. Nad on väga vihased, nagu te näete. Keegi kutsuge juba kiirabi. Salatuletõrjujad. Politseinikud. Gaasiavarii kutsuge. Kes veel on varianti? Mupo kutsuge ka. Ja Katrin Lust. Robert Rool äkki ka. Jaa, Robert Rool. See on mulle kogu aeg segamini. Ja miks ta teeb kahte saada, et üks on krimi ja teine on see kuradi... Ongi mingi Rooli võim. Jah, mulle segamini. Miks ta ei pane need kahte asja kokku, see on jumala hea saate. Krimi ja purjus peaga sõitmine, fuck yeah. Lihtsalt fun fact teile, et see, kes kuurijad teeb, on väga palju ka Eesti pop ja musa videosid teinud. Et ma ei tea, kuidas ta nii heast, nii kuurjas selleks. Katrin Lust. Ei, mitte Lust. Okei. Okay. Ja meie battle on valmis. Lähme korra tagasi, võtta battles. Ja. Kumb alustab? Kas alustab võistkond A või võistkond B? Kas sallijad või mitte sallijad? Thanks for the joke. You give it, I take it. Ja alustab meeskond. Aega me ei võta. Te tehke lihtsalt häält, kuni me mikrit üle anname. Hakkame lihtsalt pihta siis. Hakkame lihtsalt kütma. Lähme rajale, anna tagu. Let's go. Okay. Tere õhtust. Neid poisse hakkan testima kohe, suht lambi vennad, asest viga pole. Jõu Tommy Boy, aga kes sina oled? Don Diesel, on piider, käib vargil rimis, tangib sinist. Kui vaatata Google historit, kerkib esile Mart Sandri nimi. Kui Tislal on hommikul pohmakas, sest täna sai ära imetud Tallinnas kogu molli, tuleb onu Tommy ja Tonnile jonurolli. Mida vittu, Tommy, kui see vend siia sõitis, võttis enda alla kogu trolli. Tegelt Diesel Tonni võiks panna kongi, sest talle meeldib nii hullult panna kommi, et vend voolib välja kõik enda hambaplommid. Don Diesel näeb välja nagu räppar, kellel on autopagasnikus kaigas. Kupli all pole vist kõik paigas. Võita loodad, oled ikka suht korralik tainas, sest me domineerime pätleid ja domineerite sõpradega riimi mängu pailas. Jee! Yeah. Võib minna? Viisaks poiss. Tommy, ma tõmman sulle siin heledalt torni. Muidu normaalne vend, aga rinnapartiilt viskab Elina Porni. Elina Porn ain't got no shit. Jaa, võibolla ta Elina ongi ja ma sellel teemal siin jätkan. Diesel võtta talt käes kinni, sa oled tänas Stigrästa. Jaa. Elina ja Stig, ma küll ei tahaks mõnitada teie gruppi, kuid kui ma oleks ära Anstael, siis te ei saaks mitte ühtegi punkti. Jau, sest vaadake neid tüüpe. Üks on 40 ja teine on see Diesel, kes mööda Kopli parketiir läbi on ilus rohkem tina pannud kui Erik Krieger. Jau, Erik, kui sa seda näed, siis siin on sulle vastane. Alguses kõri ja pärast oma pükse kastate. Diesel, ma reaalselt ei saa aru, mida sa taidled siin. Teile mõlemale paneks ära ka Wild Disease. Jau. Ja mina ja Underground ja seda fucking alati jätan teid kaugele selja taha nagu Kristel Mardis on Tanel Padari. Rõvaste käelt! See on 2-2, 2-2. Ja järgmisena lähevad peale Tommy Boy ja Don Diesel. Pum!
Jao. Need kaks tükki on siin, need gangsterid on nii äsad, et kui põhjusega on nimetad mõnda litsiks, sa ei tee sul drive palju, et kustutavad su Facebooki sõbralistis. Ja ma siin kogu aeg mõtlen, et kumb sellest laihimpvarist on vuffel ja veel vufflim. Tegelikult kumb on suss ja kumb on tuflim. Pole hullu. Tee vastas on lahingpaar vana ja vaene. Ja huumor on see, et Islal ei ole ühtegi panga laenu ega isegi tagavar ketsi vaelu. Aga raske tee on tippu, talla, ma olen taksoga. Putsin, et pruudid on nii pinges ja üldse ei plaksuta. Aga kuna te on rohkem peale kui rastad, siis just esimene joke ikkagi, eks on. Kuna mu sõna vara on suhteliselt kasinenem peale rohkem kui rastad, siis tegelikult sinu jaoks ma olen härra kivi heitemasin, eks on. Mõtlen, et tegelikult võiks öelda hoopis pätlite ajal teisele poolele midagi ilusat, aga nagu midagi tuleb ära. Chiki Briki, ärme unusta mängida Aliast. Tegelikult teeme parem jatsid, sest nad nii kui nii midagi otseselt pole. Mis see nüüd siis on, underground? Kas sa tegid kanepit? Ma imestaks, sest Cliff Rock tegi endale ristiku Go Marketis kliendikaardi, et tuleks välja kassas rahadega kaks pampersit. Hugh Hefner näitaks ja jätnud oma räimedele päranduseks mitte ühtegi senti, mis tõttu teie saate pühkida põrandaid enne ja pärast, kui TV3-st alustab uus saade nimega Rain Kasela otsib talenti. Märgi sõber, kes enda arvates räpib üli hästi. Cliff Rock tägib Tauri. Tauri tägib Cliffi vastu. Trouble in Paradise. Nästi! Võibolla ma eksin ja teil on kahe peale palju, mida maailmale pakkuda, aga pärast seda laivi oote nii putsi, et pilt vitust moondub ja hakkate teine teise anaali lakkuma. Tauri, kus naised on? Ma ei tea, Jan, aga haisev on. Õhtu päästab kaitseingel nimega Angela Aak, kel kaasas kaitseks kumm ja kreemiseks nagu Jaagubki saab see naise munn. See Tommy Pojat on nii sõõrte käelt! Kui nad vahepeal spitivad vaiksemad, siis jääme vahele segama, muidu hakkame vahele segama. Aitäh! Let's go! Maksime 5 euroni, et üle lõuga, me ole ole maru rahulikult seal, maru rahulikult. Ai, rahu. Chill. Kus? Make me. No nii. Palu ole või. Meil vastas on vist suhti õhkri paar. Tira, ma pole elu sees nii hullu tõuni saanud. Kui Don Diesel linna peal kõnnib, vaatab ta alati üle õla, sest teda otsivad taga võmmid, kuna internetis liigub pildist kubatõmmis, kus Diesel on ilma särgita jõmmis. Don Diesel näeb välja nagu läbi kukkunud atleet. Ja Tommi näeb välja nagu läbi kukkunud dieet. Tommi boy, lahe, et oled back, hästi ei kulge su jätk, saadame Tommi siit nahku, ma olen käpp. Ja su autonumbri märk on raudselt 777, fat. Tavai, tšeki, te naljad on sama humorikad kui matuse tekstil. Oota, jah. Täitsa penises. Ära kuse. Teine joke on majas. Tõmmame käima nad! Ega nad varsti saab pidama vaata! Vaid! Tommi näeb välja nagu 40-aastane vend, kes sõidab tõuksiga. Ja see battle oleks pingelisem, kui me battletaks hõuksiga.
Tommi on reaalne rull biskviit. Nii vana mees, et ta telefoninumber on ikka veel 055. Tommi poi oli kunagi kõva tüüd. Olid ajad, mil su looming müüs. Suur mees nüüd, ise seisolt makstud üür. Ja ma olen päris kindel, et sul on kodus frittüür. Joo. Davai tšeki, ma väänan teid ära nagu katuse pleki. Te naljad on sama humoorikad kui matuse tekstid. Kui teil kahtlusi tekib, et võidate, siis te pole mu matchi näinud. 9 kuud peale Cliff Rock esimest battlit olid sünnitusmajad lapsi täis. Joo, ja mitte ainult lapsi, vaid ka muid lõike haavadega Marte. Samal ajal kui Tommi sööb kommikarpe, sööb Tommi partner Tommi Farte. Ja vaatate kadestusega Eesti hip-hop auhindade nominante. Joo, Toomas, kas reaalselt on olnud aega, kui sa oled olnud tipus? Välja arvatud noismeikas, sest seal teid oli mitu. Joo. Aga ära situ, ma jätan selle praegu taha plaanile. Ja andestan su karjääri, nagu Luisa andestab Taavile. Joo. Kotti saamiseks ta täna jalga uhked kossi topis. Sa lähed rahvalle sama palju peale kui Ossinovski. See on Pelgu versus Kopli, Tartu versus Tallinn. Ma lõpetan teid ära, nagu ei tänak lõpetab rallid. Jaman, jaman, jaman. Frityyrid, värgid, särgid, makstud üürid. Hea rahas, tehkään! See oli Underground MC ja Cliff Rock. Edasi Tom Diesel versus... Ei, Tom Diesel ja Tommy Boy. Jaa, see tüüdneb välja nagu eluaegne peib ja see teine on tema kõhu beebi. Ainult ammaste vahel tuleb välja kiirtoidu jäänuseid ja ajus möllab seebikas. Pole täiesti pohui, kes kus käib, mida ja kui palju teenib. Aga need motherfuckerid on täielikult pelmeenid raisk. Siin ei ole vaja kastet, et asja teha mahlasemaks. Sellepärast, et see naine, keda see mees kutsub oma emaks, oli umbes 15 aastat tagasi teemaks. Ja selle tüübi õde, tahate teada tõde, oli eelmises elus tegelikult hoopis väike vend. Aga kuna poole pealt natukene ära keeras, siis see karjäär ei katki, lõppes see lend. Ja kui ma mõtlesin, et mitmendal real tuleb ära esimene pede nali, siis mõtlesin, et kuuendel, aga neli, sest need tüübid üldse huumorit ei vali. Ei taha tekitada nendel meestel siin mingit stressi, aga see fucking battle ei meenuta mitte mingist otsast BFS-i, sest seal... Kui vaadata, siis seevendel üli kommis, seevendel üli kivis ja vastased olid lihtsalt mingid suvalised fucking mollid molli uksedaga rivis. Kui õht on läbi, siis lahkuti siit võidu värja asemel kaelas suhkrumolli uks. Ja kui mõni fännist nooruke tütarlaps ei ole aru saanud, kes kaatab, siis nuuks. Värvides tükki, mis meenutab just kui seda kaalika mütsi, mõistan, et pean tasemele laskuma, nagu vaane naistrahvas, kui jääd daamiga üksi. Meie omavahel diili ei toimu, sellest ei oletus. Nagu proovida võita euro jackpotti minnes Ergi Oski, andes müüjale vana koidula ja öelda, vabandage, mu sotini vist enam ei kehti, kui palun antke mulle üks võimalus. Istu, kaks, jälle töö tegemata. Kolme peal kukkuvad pisarade, tuleb pisara kiskus, et kasvasite isata. Aga tislaga siin nikkud on hashtag Team Isto ei kannata ja kui te liituks viie minusega, oleksid sina toa hiir ja tema türiselu pankna. Teie punchlinede toiduahela tipus on raudselt ühendriigide egoistide tsirkus ja kui te ütlete, et te kirjutasite oma riimid tänaseks ise, siis see on kaheldav. Mitu. Praostage häält! Jau! Unustan kohe mikri kinni oma fucking hell. Fucking õlu. Anyways, tulete valmis, siit tuleb kolmas round! Siin on Underground MC! Ja Cliff Rock versus Tommy Boy ja Tom Diesel. Let's go! Sõidame. Kaks MC versus kaks räppari. Joo!
Joo, Tommi, korista enda näost ses ära. Keegi ei vitsi kuulata su häma. Su pantsid ei töötanud 10 aastat tagasi ja ei tööta ka täna. Need vennad olid nii närvis, et täna lasevad siin umbe vähemalt ühe käimla. Ja ma ei imesta, kui nad lasid selle ruumi enne pätlit nõidadel pendlitega üle käia. Ma ei salli teiesuguseid lolle snõrre, kelle häid pantsa võiks ette lugeda vaid mõnel sõrmel. Ja miljoni mängus oleks teil raudselt pärast 3. Küsimust otsas kõik õlekõrred. Räppiskenes on Tommi tuntud kui onu, kes teeb aineid. Rannas väikeste laste seas on ta tuntud kui onu, kes teeb laineid. Ja ma ei usu, et Don Diesel siin täna palju aitab. Teeb ainult selfisid ja tõmbab selga maika. Kui need vennad lähevad pärast linna jooma, siis Diesel võtab ilmselt pagassist kaika ja kui Tommi jääb liiga purju, ei vii politsei teda mitte kainerisse, vaid loomade varjupaika. Tommi näeb välja nagu Tallinki pealt maha astunud somm. Kui need vendi nägin, sain kohe aru, et siin miskit valesti on. Kui need vennad jooksevad Halloweeni, ütlevad nad ukse taga Don või Tom. See oli Underground MC! Jaa! Teie suguseid nimesi ma pimesi ripin siin. Kui see vend suudab tireli teha, olen mina Mikki Hiir. Joo, või president näiteks Putin Vladimir, nii et tiida moi, sest see on lihtsalt piinlik. Joo, ja Diesel on natuke üle pand meil, sest igakord kui ma lähen netti, teeb ta otse üle kandeid. Kus ta ei räägi mitte midagi, Tommi pole parem sinagi, te kaks näete välja nagu siia nii märgate linasi. Joo, ei, tegelikult see laivi mees on chill mees, aga ära solvu, su koht pole siin vaid Facebookis eestlaste kolmnurk. See on koht, kus saavad kokku Eesti helgemad pead ja sa saaksid grindlats ja terveks ma tean. Kuid enne sulle pean selgeks tegema rea, et mu Punchi armee on sama suur kui terve Korea. Jaa. Kuid mitte see Korea, kes esindab 5 minni. Su naise saamiseks on vaja 5 džinni ja ainult 5 milli. Ma olen see, kes paneb piite kinni. Sa oled see, kes hoiab piipe prilli, kui ma fucking liiklen ringi. Nii et pakkige kohvri, T-boy ja T-bag, meie võitu täistatakse nagu see oleks vabariigi aastapäev. Tegelt see oli Underground MC ja Cliff Roop. Alright, alright. Mu pea on täis pornot ja rohelist mõtlemist. Ja viimased 10 aastat umbes olen täiesti vältinud võitlemist. Aga ma ei saa, sest sellel tüübile meeldib jõhkralt sõita vist. Kuule, sul roheline kaart on kaasas või, Lits? Ei ole hullu. Ei ole hullu. Kuskilt peab ju alustama. Aga nendele kahele tüübile käed püsti, kes viitsib panustada. All right. Tõusid mõned käed ja ma näen ka 2 püstis sõrme. Kindel märk, et see lahingpaar siin kõrbeb. Tisla on noor, tal on kõik veel ees. Ma olen KSMC, ma olen pohhui, 42 on juba spidokal ees. Kõik, mis teen, teen endale. Kõik, mis teen, teen endale. Naine! Kõik, mis teen, teen endale. Ette! See on sul. Siis teen veel kord peale ja siis võibolla, kui joppab, siis kõik koos lendame. Oh fuck it, lõpetuseks viskan ikkagi kõigile nukid, sest ma tean, et meil kõigil on maailm, mida tassida kukil. Ja see, et repin siin oma arvamust, teadke, selgroog on põhiline, neutraalid, rüübake kust. Kuid jõu, Maigiga ma löön. Ja see on sinu süütuse kaotamisöö ja sa võid võita, aga kaale jaotatakse kanepi köie nöör. Hõika palju tahad, aga ma olen Don mitte söör ja selles surnu pealuu baaris toimub täna aarderööv. Hallo kõik isud, kes olete vahetustega kaua tööl, kui kõht läheb tühjaks, tellige polti ja äkki näete seda polti. Sest toog, nii ei saa rallid sõita, tarvis on tervisetõendid ja kedegi ei koti mingi tartlane, kes veib käega tervist mu venjad jõed siin. Mõtle ise selle peale.
Mõtle ise selle peale, vasta, mis tartlastel on viga. Häid kirjanike luletajad, et seal sitaks, aga mu ette saati sina. Ja sina sai tahtnud osaleda. Sa tahtsid subscribe the monthly, mingissugurdi porno saiti, aga hoopis klikisid chatis Maxi pakkumisele tambi. Järgmine trip, pilt ette. Ema annab pappi, mul läheb buss Tallinnasse varsti. Tartu maante appi, kas sulle jope jäi koju kappi? Telefon, võtmed, rahakott Tauri. See vend osaleb 5 miinuse uues videos nimega Audi. Ta Tallinnast Tartusse veebruaris jalgsi! Oh, oh shit, dude! Ravaste käelt! Battle game, battle game! Nagu ma ütlesin, siin on tulistatud, siin on nugadega löösitud. Siin on kõike tehtud. Tavai, tavai, sõida. Kas ma mäletan õigesti, et siin oli 4. round ka? Me rentisime Sukrumalli ainult 3 roundiks. Aga okei, okay, okei. Okay. Let's go! Siin on 4. round. Tavai, sõidame. Tommi, ajad on muutunud, ei keri su plaat enam. Ajad on muutunud, Tommi ongi Kimmi ja Kaine lapse surro ka tema. Meie vastu päteldamine oli väga suur viga. Peaksid enda skilli enne mitu kuud tuunima, sest saate nii õhkralt tõuni, et battlit ei peaks filmima mitte pump püss, vaid kuu uurija. Ja kui meile peakski saatma homme Katrin lust arve, siis Tommi on ikkagi nii vana, et ta klassi foto on must valge. Need vennad on nii saamatud, et nad ei tee kunagi mitte kellegile kokkblokki. Minu ja Cliffi teema kuulub top notch, aga teie riimid poleks isegi mitte siis naljakad, kui terve suhkru moldeks hotboxi. Okei, Don Diesel, mulle jäi nüüd see pede meelde, aga Tommi on ikkagi nii vana, et ta telefoni menüü on vene keelne. Okei, okay, Tibu ja Jäpe, Matvere ja Täte, te hakkate siin minema natuke üle kätte ja ma pean teid tagasi piiridesse viima. Tommi, sa oled selline babyface, et sa jood siiani sooja piima. Joo, ja ootad jõuludel närivana, sinu asemel ma oleks tahnud enda vastas päärens on pääri näha. Võitu tee pääri, aga päätel taada võime ruttu, kui need vennad saavad naisi, pöörab Eesti rahvas õige usku. Joo. Kui see peaks juhtuma, siis tulevad tagasi dinosaurused. Tommi, sa oled normaalkaalust ainult 100 kilo kaugusel. Ja pinguta, Tommi, näita meile oma võimu. Näita meile oma võimu ka mingil muul alal peale tõukeratas sõidu. Ja tõukeratas sõit on ainukaisi, mis see vend teha oskab. Nii et kui kuskil teda kohtad, siis sa tead, et see on see vend, kes sündis nii, et ema kukkus reha otsa. Yeah, the cat ravas on the underground MC ja Cliff Rock. Jao, võtke rahulikult. Võtke rahulikult, ma olen sõbralik nagu täis see on tüütol. No mis sest, et see jobukak täiesti tüütol on? Ja mis sest, et selle venna vehkiv käsi vaevalt, et süütu on? Ja ainuke intelligentne osa mõlema mehe suust on hamba plomm, right? Oh, see on minust inspiratsioon. Elu ongi üks suur keeruline asi. Sinu jaoks on juba iga ratastega asi imemasin. Ja ma näen, et sul ei ole veel täiesti korralikult hakanud lööma. Ja sina tegelikult parema meelega läheksid hoopis mäkki sööma, kui siin raiskaksid aega neil inimestel ja mul... No pole hullu, ma saan aru, sa oled küll proovid mõlema käega, aga fuck, ei ole tuld. Ja see stiil praegu siin koha peal on free nagu free kartuliid. Sest mikril on kes MC ja minuga kaasas on Don Diesel, kes korvab selle, mis mul puudu jääb väljendest kiire. Saad aru, sellel pasal ei ole piire, kõik mis tuleb, tuleb otse peast. Sest et kui ma ette midagi välja mõtlen, siis sealt ei tule midagi head. Tead küll, Tom, see jõhkralt vana päss on, aga 1, 2, 3, 4 ja 2 neist täielikult nässid on.
ei ole midagi uudist, et see mees on koomik ja see mees on... Gangster! All right, nii et oodata on drive-by'd. Kutsuge turvamehed ja viige meid siit välja, kui käes on mai. Peace! Kas kuulete võtmete kõlinad? See kõlab üle te mõmina. Algkoolis mind meelitati mõmina. Nüüd räimed tahavad kõmmi ka. Ja neil on pommi ka. Neil imeda meeldib, mul on kommi ka. Kaduge YouTube'i minu materjali kommima. Päris elus teil pole sertifikaat. Tõmak persse. Kaabel taha ja tagasi kaubanduskeskustesse hängima nagu need Starmani vanad. Citeerides kutsud, ära mine närvi. Teeni mind, ma teen nutsu. Kutsu Jim Carrey. Truman'i show on läbi. Tisla, mu silmad on avatud. Alter ego kaudu tõin ellu selle, mis kunagi tundus võimatu. Üle tunnid, lausun, kui küsid, kuidas mul on nii suured munad. Lõputu kannatus, tingimuste armastus ja erakordne sarnasus oma eelkäijatega, kellest lähen edasi, kuhu nemad raja sisse tallanud. Portfoolio lühike. Lojaalsus on pikk. Viimane hoiatus, see on tuli pois, millega sa täna mängid. Ma panen tööle kõik alarmid ja keeran lahti kõik kraanid. Metall on mu salv ja mürgised on need Andrei Kirilenko baarid. Täna sa ei saa sisse. Täis on mu auto. Maat. Soraksem baarin. Rauaste käed, Joli! 2-2! 2-2! No võt, selline päädel oli. Aitäh teile. Rahvaste käelt! Võt! Kuna judges and juries olete teie, siis kas see võitis meeskond A, Underground ja Cliff Rock? Või Tommy Boy ja Don Diesel? Kas Tommy Boy on Diesel? Kas Underground ja Cliff Rock? Taas kord võitsite teie, aitäh teile, et tulite! Battle 2-2 sai just läbi, esimesed emotsioonid. Väga tore on olla, mõnus on olla, mured ei piina, meil on 5 kasti õlut ja palju viina. Tunned, et võit tuli tasku? No eks vaata ja otsustab ise. See niimoodi on. Sulle sama küsimus, kuda emotsioonid Tartust? Väga vahva. Rahvas oli algusest peale juba väga hea. Ja, no, esimene battle oli ka hea, et see just siia Buda. Et nad said omamoodi selle nahva käima ja meil oli ka. Et kõik läks hästi verelatud teine round, kus siis tuli väike joke sisse, aga 2-2 dünaamika päästis selle ja Cliff võttis üle. Esma olin juba tagasi ja väga vahva. Juhei, tunneb, et sul B-festisel on kõik ära tehtud juba, aga sa läheksid uuesti see aasta. Hetkel on selline situatsioon, et see karikas on minu käes, aga... Pole nagu põhjust minna. Jah, aga no, ma olen nüüd teinud vist 12 või 13 battlit, aga ongi point selles, et ma ilmselt, kui nüüd tuleb uus B-fest, siis ma annan selle karika lihtsalt niisama ära. Et ma arvan, et need minu niisama battledamised on battledatud. Ühesõnaga, sa isegi ei oota kedagi, et mingi suurem vanakooli nimi, näiteks Abraham tuleks, et sa läheksid tema vastu. Ja pealegi mitmendaks Abraham üldse jääks, kui ta BFS-il tuleksid. Ütleme, et ka sina osaled seal. No see sõltub sellest, kellega ta esimeses voorus kokku pannakse. Aga ma julgen panustada 20 eurot sellesse, et kui kohal on Astma, Cliff, mina, Punta. Ja veel paar venda, ma arvan, et Abraham, ma paneks 20 euri, et ta jõuab kolmandasse vooru. Selge. Läheme edasi, emotsioonid on head. Battle sai nüüd läbi, esimesed emotsioonid. Oi jumal, nippel on kikkis siia maani. Lõbus, mul oli fucking lõbus. Mul oli väga lõbus. Sul oli lõbus? Mul oli huvitav, see oli minu jaoks esimene kogemus. No, ta on räpitud küll lavadel, inimesed ütlevad ka, et no, battle rap, no, et ala, et tõed ära, aga no, see oli ikkagi midagi uut. No. Sa öelda, et see ei olnud nagu... Jäid rahul, et tulid või kahetsed? Ei, muidugi, ma olen väga õnnelik, et ma tulin ja see oli tore kogemus. Ja mul on hea meel ka, et kõik tegid oma asju.
Sa esindab vanakooli. Jäi vanakooli esindamine õige või jäi midagi kripeldama? Oi jumal, nii palju asju jäi, et tahaks veel edaspidi ka mõned korrad selles asjas kaasa teha. Niimoodi, aah kurat, seda ma üldse ei öelnud, toda ma üldse ei öelnud. Eesti saad aru, nagu aega oli nii vähe ja öelda oli nii palju ja lõpuks siis... Ei võtnud aega. Ja nagu selles mõttes, et nagu, endal sisemine kell oli kogu aeg sõike, et huvitav, et kui ma nagu liiga pikalt räägin, nagu, et võibolla siis on nagu teistpidi halb ja siis kui ma nagu liiga lühikselt räägin, et ma nagu endal nagu sit tunnu, et ja kõike sai nagu, aga põhiline, et oli lõbus. Või see on nagu sina, Jios, sii olete ainukesed vanemakooli vennad, kes reaalselt julgevad tulla ennast proovile panema lavale. Keegi teine ei julge, miks sa arvad, miks see nii on? No, kurat, ma ei oska isegi öelda. Ma arvan, et võibolla nagu... See on siuke nagu enesetunde küsimus. Selles mõttes, et mina nagu täitsa saan aru nagu tüüpidest, kes nagu võibolla nagu ei taha või ei viitsi või arvad, et nende nagu minevik või jäänud asi. See on täiesti okei. Selles mõttes ongi, et inimesed nagu suhestuvad selle põlliga nagu... See on tegelikult nalja tegemine ikkagi. Olge vausel. Suhestuvad ennast nagu... kuidagi vahetumalt ja otsekaes oma emotsiooni pealt ja osad tüübid, vanakooli tüübid, tahavad oma asju väga läbi mõelda. Aga siis tekib juba teistpidi krampad. Et nagu, noh, aga igal ühel oma, see on jumala nagu okei, mida keegi teeb. Tahad veel battleid kunagi teha või oli nüüd kõik ja ainult laulud? Eks näis... eks näis, mis tulevik toob. Ma olen ses suhtes... väga huvitatud kõndimast Eesti hip-hop kultuuri radadel ja noh, et raske ette kujutamas ennast ütlemas, et ma ei ole nõus võtmast vastu uusi väljakutseid, aga kõigel on noh, oma piir ja vanus, ma ei ole vana, ma ei ole noor, et noh, veerand 125 on ja ma ei tunne ennast tegijana, aga ma ei ole kindlasti mingisugune kollanok ka siin. Seega, kui ma tulen midagi tegema, siis ma olen selleks valmistunud ja nii ongi. Kui te oleks pidanud tegema kaks kahele kakluse nendega, mis sa arvad, kumb oleks ära pand? Oi, ma oleks visanud Tommi söödaks ette ja otsinud seal siukseid nurki ja värki. Ja ma arvan, et asi on naljast kaugel, kui Tommi poi on pundis. Kohutav vägivaldur, mina arvan, et lõpuks oleks ikkagi see, et me oleks mõlemad saanud alguses turvamestelt ja siis pärast mentid, et molli nagu. Kuredi verest tilkuva niimoodi ja kergelt paistes nägudega kodupoole Rooman niimoodi fuck nagu hea pidu oli. Aga kui ütleme on battle'i olukord ja ta tissib su ema, vana ema, last, tütar, tõde, mida iganes, ei teki niisugused tunnet, et no kurrot. Esiteks üks täpsustus. Ma arvan, et tänu oma emale ma üldse nagu oskangi räppida või kiiresti rääkida. Ta on ikkagi nagu siiamaani, et tema on nagu ikkagi nagu sensei, mina olen ikkagi nagu õppinud. Nii et see variant, et tissib sinu ema, see võimatu. Saaksid nagu niimoodi märja kuradi niiske peo pesaga. No aga selge mehed edu teile.